bono nkubulira iswali rianeneri uyu Moses araisa gukua ngaitu kuira bono yole uyu iso umwana uyu bono umwana uyu yero ukorokana bono mokoyone bono ngaitu kuira bono Uyu rendo uyu mukogotiere no arenge lakini akamulikire death certificate ina ya kwete kare. Ngendo liyo buli mubwawo ti masota alize kwamenya ngubuli masoje sina menya tembuone yarenge anya kiyarenge buone ngongolere tolende kuti mwangembi enamba mwangolere terende kuti mwange namba gusaba no ntakabo manyeti mukagolete ntamanyeti nkobe kuchiomo bongaro kirene Kurutwa nyomanete nyekerenga yafi ya Akuna 15 natunata tokonyera 15 wote ai no mai tangu 15 mere juai nkale 15 inkale mwana wa miaka irenga bwate 25 Nintu buna bagambye karuto ko sign nali kimdo byo bonereri natika bana bana samaragererio abacho kurbana bagacha gutoka ngai baruguna abatiga Moncho muligereria ugusi voice litkoria lero ninde chinsemo cyanyaura location to be specific menyinkwa aiga umugano litkoria ranko paletera no mugano bo mu muroyo mu bwati myaka 25 oyo obeteka kwenwa ongina koro asengencho sobo bole momboyo yes amale mugusi abeire a problem nowadays akonyoro bantu bakonya na kugura umuguri ogura bole mubwensi osoya okonio ni bole mubwensi to a point yatoka ngabono muntu tabwati asakoeni abamwabo ose no enerbie kasakoenwa aiga ninde no mwako yomo oyo obetereri koenia mumroye bongina biara yes bongina biara minutinga asanyo metekurwa asengencho sobo asakurukanka bole momboyo ego tebekananga buli mubiga umugori niga gorite bwensi era tali informed na decision ili abete kurwa asaywe na utone erega igati gatwere story yinki ekogera akweni umwana wa bongina biara na boigo nki ekogera ubuli mubwabo botayo kiba atire to buli mubwari ngoro ngaibwa chiete na utone erega igati gatwere ese enchema kana itinkorukwa tikatotegerera umugano akikurukwendu Charles Omaombesi Charles Omaombesi karibu sana se platform yitogai kamenyinkwa nanyora bokongo mutienyo yosita mwana one nagwara kachagasia kasira nkubwati gochienchera nyankanyore gekogera namenye isikemia kemengi kubwati enchera ngakingokora tubwa nyora bamintu tubwatera kinaika kankonyora na munende teyo ngotebi kwa mungino mina bagakale gochikeumbu gabole mo bantu barana bangao ayebono ntunto komanyeti gando bariese bagakale koine kibuya ngotebi kwa bole mo bwa neti gukale ukabakatama gochikeumbu ngoenda keumbu abo nkobanyora nkobaburia bagontebinga aige tobekire bunegi ateka kende kia onkeria bole mo bwa bagakale gochia limosocho kagoreiro achire kugania bose ngorero bole mugu timboro chese bokale achire kugania ngakingo kora mponyore mchirende teyo bono no natuguto mwana makobia no ntigarete ko baisiko no ndi no mungine na ataka serikali ngonere yesona ni gosemo nkonya mu mbolisi bole mugu ebintu bole mo nateire una nateire na chiko kogenda randi sinkonyora bole muboria mari mnamberi ya chenjiri teye bank kiro monto mongao bono monto inere nkorigia manya ngakianya nyorete ni marikata atonsi buna ndikerete no ari ninya bwate igotaria tambare no ndenaro no ndebona mpaka buna bono insurance tegai Charles Omaombesi se no ngai menyinkwa relia menyinkwa mwamuriango ke nyoro kya no iboire no ngiboire umuro karengo lego se nkai n'abantu babana barenga muri twarenga bamura batatu kinyaruka ibere bono bone tutigarita bamura babere ayo magasirete
Ona turaba mura babere ne kinyaruka ibere. Rwa mwalinga batano bamura batatu kinyaruka ibere. Ba. Yo karingwe. Jeno mumuro kabere. Yo kabiri. Murumi no monene no ari mo yarere. Murumi ndo monene no ari na royo ne dio bole mugwa. All right. Emyaka iringo bwa. Mbwate myaka 56. 56. Asa ukina ko tutabya ngo igoro yo ukina ko ido une family. Ono koro kina gweito na batokine tebiya turamu. Mukino aro siri twagaje tebiya. Tumenyete buna abana bamatore biya. Kaikera ngakina chiko enda mache motu. Kanyora omonto okorigi omokori egasi buna omotenimeri. Achiko morendera agakogera manyano itamenyetie nke. Ante ino nche nkoe egasi yo ndendera omochia. Akangaitaba. Ante y'omusara ngoenda ngokwachiri bunisane mongo gwakana. Ngaitaba ngancha. Kangira nkamenya namenya tomi akange 27 yo. Naringira netegocha. Mwaka ngachaka gaswago nsabeli bono bole makonga. Kaikera sekete chibasa chikambora. Tutareka ulende bono nata kumanya lende osokina kwa. Ogokina kwa neisikona kinera mo. Bono toro chigo ikire. Myaka ndi kwa rueteka. Ndi kwa ruetesini. Myaka kwa bwa. Kerondwete nkandwete mbwate myaka 16. 16. Egaye kero kurunka kubwate myaka 16. Abayiboli bago bamura bamino bamaita sokwenda. Bamanyete. Bamanyete ngo yochire litolet. 16. Umwa kyoleni. Rugite na rurave ngakikiro no Kenyatta kwete murecho Kenyatta ligiago kunali kwa so litolet. Kuri myaka iyo. Ndi wachite kuiranaka. Kangijete mwaka 86. Ngigia kolet. Bone kero banyene bairana. Basi nainje ngachira ninkakina ikanka. Nkanyora lende nkero teyo pi. Elio kwera 80 ina. 86 jetinga liuga. Ngasoe tauni. Gasoa ko bebe mesigo ma tarachambiria. Otojetika. Tinjetika pi. Simpaka bone limwana najete koruara. Ntora ikaso mwana kuruara. Na wano kunyoma ntora igati ndi kwa nyomete. Bona to kwenda story ngorangora. Na litucha kumanye process ya mangana ngakia bete. Bono kwa rulenga kubwate myaka 16. 16. Igijane eke. Wachire kwatigire mu murumino. Namuraba mintona. Namuraba bintu babiri. Babiri na muisna na basike wa bintu babiri. Wachire Eldoret. Imyaka kwa gero rogwacha kwira na 80s wachire bosongo. Nkyo tachireteka. Soete lioke ubugima bwetha nzoro jinabona lio nkani nyigete bakwanya. Kanyaramba menyete biya. Kaira ne town ngaso ronka berra ni otinachi kwira na gochika. Kanyara kwa nyomire. Te konyoma maega bono na se konyoma mwaka saina staiga. Bono myaka yonse pyomete isiko obwa matebwa gona bamura bamino nenkaya ya no ngakibwale. Ngo communicate mwalinge ose kwale koperege kakoma gukwana barabu. Twale kokome na barabu biya. Ko bwate si. Tole biya ya to si minti alengo. Kwale kuambara. Na batwale ko ikatwa umera na baicha town. Gocha bale biya sara kubogori chinyana. Twakwana nyabo inde banga masiko nabogori nababekere gari goro na ira ningati yani. Amura mina. Masu bamukamu muri yoni. Umuro minere myaka irenga kwire tutara umira nere. Omonene. Ere myaka ne minga sana. Tinko nyoraro ngale. Matanga ta bete nkasino gosikende ge ko prompt ya kwira na ka ora je kora romoji. Abono nje matanga ngire tenka. Na ni naro abeta chire nkabu. Ni nyigetenka nkabogera ngana kwani tata moke timba nyole tio. Mime chiare tago ile furati. Yo aseke usito te venga kwa beto munyamwaka. Munyamwaka mono sana. Nki kya kugera to iranaka. No tero chirende ukonala kwisi kubono nala narite. No kwaro con naro que te gana ko runyomba igo na bara igo bana naso que te igo na chikwera. Bono
igo bona ekwebete kase ino kagenda kagenda right bono kuiranire inka ndi gwacha kunyoma no mwanyamete tisaina ya bwange tisaina tisa umwana ugo ndi gwacha kanyaro umwana wo munene mwaka lengo mwana monyolete mwaka 80 kunyoma kale rende lakini gutatia gutamanya lakini 89 agwa umwana kwa manya 89 gwacha kunyoma nari amo bwango bwo bugekogera mwari mutigitabo nane kaende tauni kale musiriwo ogatiga mongina gaiga ayo kaenda kweliga bakamenya boka kamenya boka bana balengo gwa ayo mona naro ibika aban mwana kwa bereta so mabwa ayo se nabona ayo gwachite go nadu bakwacha gocha kanyara karomon rentu ala banera sa na bano na ngocha lenge sendera nde twala bera nere twabuta mwanchi ogo okay bono umrumi no gwata wa mukena asirete ndi asite gusirere nebira inyora era be 20 era be 2020 wa tinko inyora tari kale mono mbwango iga nkwa lenga matanga no na la bwa keumbu ngaya eniri keumbu ona keumbu okay ngocha tore nde keumbu agulende tumanya ngai tato mino ndi asirete 2002 nkwa lenga matanga ngaya eniri ngwa kwa seino okay bono tweresa ngo kibo uboli mubwa ino bonire uboli mubwa ino ngakibwa linge boingana na boigo ngakibonire bono barabu buna boniri buna bokoni gutimanya tipi ngakibwa linge boingana turachakira se size wise bwalingi tutingo nyara lakini so bwa sense moyo kwa kwana bole 66 okay bono to peke bwensi portioning mayo yumugaka ule tato mino bole mu bwensi pe no bonene bwale in short no bonene bwale bono ndibochite konigwa nande ngakibone bone to bwensi bono aba goli bagole tembalinga but abagaje toro ndoche abagaje tara gatatu matatu ande timba manyetinji ngakibone tu nyaka aroti komanyaro tinkomanya kini tari kale mono tari kale mono lakini tinkoinyora myaka boniri tuwe ligo kwira na karata minasira konyora boniri kero nkoirana kero tatasira ya nyambara oniwa wensi pigo no bwalenge bwensi ndi mwatire tubule ngateire mwaka 80 na inyora ntinsira Simulango chitali kichiyaga chirinde nikorerete sachi nali nali bwango na bwobu kando ne sachi rende sawa nkwa lengo karapo ule kero bwate twe kero bwate tunona arenge na tata no ale moyo kero bwatu no kwa lengo mwaka mwela beta manini na 98 miaka ene baadaye tatu mina gasira 98 nkuira nete iko nande usi na ndibuna agosira aso gosira ntuo tu 98 naliangete ningijete naliangete na ekwerende ngakitatu mina ate tulimbo aba muramba tutumule karwacha boli mu bwensi pimboro akato boli tayo ninje babano bwensi boli ninje biye ninje na beto bwango como te bikaranjo karampi mero bwana ngose bole nginga taka kubwati bwana wasi abo bonde ngabatigera ngatiga bano bole soka ba kumugaka
nchenga charo bwana ubonaga attach portion isato siaba murabaye batatu ngwa begetoro bebe kora kinga mbuo kubono gankwa na umuro mino nera gatigara kwae no yo mokene era nera gatigara kwae akaye kwae ekaro bwatu buli mubwaye bwatiri koiru kwago ngi gwakora kwankwaga acha gose kwabotiga kwagenda na ndeti nachi konyo bwatereri mujiko sokie namba ngaye gwe turansiba ekano bwasoke turansiba ngatigera abuche besa chikandema ngaranye tigera ino bono kaenda igoti nachi kubwatinga chaka kosoe kataone nande kosoa kuligeri bo nachi koira nanka bo ngo tigera gakori mubu ono nabatigete bole firi gago ngagenda bono mongina no ari kole mago tatu mino kule 4 years later kera kuira nanga kwanya robole mubwago bole bono karo naira nankanyora bonga bole mumboyo miaka ne baadaye kero tatu mino akwene bole mubwago mboyo mboyi kero tata akwene kono bole okay kero kuira na kero tatu mino akwene go kanyora bado bole mubwago mboro kanyora mboro stiri bona akwene ngole kulema mama kulema matanga akaera kabwata nkagweo ando kagende tawe ogatiga bono bole gatigo bole mabu tu ekero kwaenda ndi kwacha kulia resinga bole mumbui bono kero mwana ndwarira nalinjete kumanyanga bole mumbuyo mwagagi akamanya omwaka oyo nalibona mwana mwaka oyo 2025 omuro mino ndi yakwa oyene aro kwetera n'umutangani gukwere mwagagi yakwa tali umwaka ulio era bule ndi mwaka ulio era miaka itatu ngwacha tamata ngwanya ruto bole muboro mboyo ke umbubono bakale no tumuirete ke umbuwa ndia ko manyango bole mubwago mboyi bono nyigete ekaro mwana oyo nasira nari na inyora ng'aki bono ebintu biane ekaro mwana oyo asirire nakonyire ase namweni nari ngocha kunyora ng'obe ebintu biane mbio ntabwate na tata gankorete turansiba nari bono ngiete kubisokia ngochi kogenda ngotebigu kagenda okakora research nganda ngakora research nari naji okora research agondetereria tari omonto omong'ao ritari riane bo kero gocha matanga amo muromino nkwa boli igoro boli mubwago kero najete nimboretie ngamanya gotebigwa nchibwagache gakeumbu ngabatebi ng'agache gae nigo boli mono bwobo ng'ae basi ngabatebia eno gwagache ndabeke agasumuga nkorigerie bole mubwanka basi agansaba ngantachi besa bonaye gokwenda taoni tukorigeria omote nkamachiri bube agasia muchiri wechibere akaba agakora omutienyi bere nkagenda iringo chigoikororo ntebi ase tai yao kwagacha bwata genda origia sogochi kwagacha bole mubwa mboya igo kagacha kiumbu korengereti ng'a obubwago bwamenyingwa ng'ai bwachete ntinchieti kwagacha bono ga kiumbu ekero ng'ai yote biri gaore ng'aka abwe ekero nchiete amatanga nari amatanga aerire abwe nisio iyo kiumbu gani ng'aki moro amatanga naya ng'a okorekana kiumbu aina ya momoro minto bo nki gekogere ng'aki ekonyarikana amatanga akorekana kiumbu nki kiabaire kiumbu bono ng'a bobo bwamenyingwa bakorete pi bakachikogorerwa ria bagenda babeka omong'ina ng'okora bwamenyi obu ne momoro oyo minto ba akaonia bole bakobwao pi mwakorete succession enamba nkwabwate kero omonto naaterete bole mubwae because mugaka okure mwatigeire abamura batatu mwakorete succession yo bole chenkorete nchibieke yane yoka ngosia yane ngatiga nnereye nabwateti ngatigera njira nachigosokia ngatigera eturukere turansiba ng'aki omonto akonia bole mubwago otaire ekinkoboria nkumeti ng'aki babone tintaiyo nyamugaka nankorerete turansiba transfer okay sawa gotebekanire ng'a kero natemire koraboria ngotebekanire ng'a omogaka ominyi no plus na inwe omure bae bole mobonete kobwensi pimo karo bwensi mugaka tare ngo kero bokoni gutata taiyo taiyo pi
Akarbo kwa nkwale ngwae. Tinjo. Notabakanere ngamo ngolio igana bagoretyo buli mu bwenspi. Moro mwensi akaamua kubaira ase gosengucho simosocho. Chena lengo. Story kwa nyego rande. Mosocho abuna na ira sibano na menyete na ira no monye nabu amurendere. Basi ndende tekera ruwa ira nabone kero na kurire aganta ibe bana agenda okora na ira nire bono bantu bana tiga bayichanchake ko bange bintu bye nkasoka kurwa bone ibi bagataba bwa mosocho ubu gitinda baraka timanya tiyo bya umuroyo mino omonene mausiano kimubwatenere. Mbwate usiane nde yonsine usiano mbwatane iyo kubolyo ngakia konyo bole mubwana mpaka obwane bwensi pia nyubwaye mpaka obwatata Kero ko mubole mnendu ya wonga kya kweresa abantu abinga bali mubwambo ya gando li gochi masocha ali skwamenyate ngendo li yo bole mubwawo ti masocha ali skwamenyate muboli masocha sina menyate mbone yalingi anya kiyalinge bwone ngongolere tolende kuti mwangembi enamba ini nje ngomubole mwanya ya mwangolere terende kuti mwange namba kusaba no ntakabo manyete mukagolete ntamanyete kobe kuchiomo bongoro kirembe manya batabanga yenje ntoli kokwana naye tinyubiri ntawante na inche naye onjo kanje na ende town na kintali kwera ne gon menyete town na yera mete muro amenya tabu keumbu gabono buli mubunga kiboro kero ko bwati story kero ko bwati abata bange ba roche ngobuli mubwalire pe kero bwata bacha gutabo kibwensi bakukura bano bwo moizo na libaroche ngibe sanko era chire bakachikugura kubaire bachikobeko monge no nera akabwati gochio era biyeka no monge na bano oyo ngo bagorete kyombwa nero yebanisyo omuguli oyimo muromi akaenda akagora kyombo agakura bono gapi akamanya kwimuke omonge naganda kugura keumbu akagengako akamanya gataragura karamo beka chirandi bamenyete nera au keumbu asinaria abantu basoete kumugera ngakyo kubeka omonge nongana iga chirandi aria sobeta akaenda kago beka akanyumba gitake bagachakero omonge nakarwa kuchirandi bo obuli mabwene bwamenyinkwa abaguli balenga baro ntoto once batatu ndo chinyomba chirara gatatu batatu chumba chirara gatatu abaguli ya once pino maete jetimo maete nanayo oyo raso buli mabwa specific ningo omanga ko na omanga na karo kale ko guseno mwalimu omwalimu nero omanga omwancho muligire na ende tonya ko ini kwae Magoli mtema nyote ulile ndo katebe chetu kuyi mama ko chirandi ya kugocha kuchaga chagua ni kuma hiyo manga ne ali kudwa manga ne tumanya mwancho muligire ngo chabale na baro baire se koranga oibira ke ono kyombwa ngwante inga mamino nande moseli kuroronga inu muri chikiateka ni nchabono seli korwo manero le giateko na mumuromi to igobono nerenga igone aseli korwo stiri ngatabwati bulimo ngogore to bulimo bwa kyombo oyino yebanisi wono Evans nero waseli omango ogorete omango yo le kono bulimo bwane nande nero gukana bono ngama ne giateka buke manga nero gorete bulimo bukyo bwake umbuye so wante mumuromi no bugorete muroyo minto nero nere tio mango ubwo bole mo bwensi akamate tori bese chokore gendo beke orusho mongna jirandi umwagachere oigo bono manga akate muromi no genda mo bera sigete kyombo kwane bono kwa ne bono gana ibide bi muromi natagorete yatagorete aire kyombo aire kyombo asimo ene muromi no yomoke asimo muromi nto yomoka asimo mina mete currently na muroyo mine bana agusi kwatakire na yago chakwaga nyombo kwagache nyomba bogete kunyaga ya na ndata igete gatia ka ngutera gaseri ko ngiye kogera ebie kana eba gose chebone bagata banga timba manyeti sa udichuna mere sikama tukamange na bamanyete nganje no yo isiko ngawe na baranga yake ya bali risiko iwera na kabwate na kibono bagonsereri pole sana by the bono mwana ugo sirire ngakia bete kero mwana ugo sirire no ngamnate mete ko bebere libanga chirere ndin tukuto mwana abuke
bakanyanga ngarutanira bona abairi bakaja kondorera mabere kibagusinyire nche mondetera yentuguto mojo koroga igatari boli magoja kongura mumanya konya kugamba yandi guchera igonga kora igonga thitha na bono ngatumuka nari nachagite kuchunguza bono kutaka kumenya mono buno buli mubokoni upi na inje kinde moyo na mama no arare moyo toko tu baru kirwe giate karura one mechande yikarane nkonkongerere na kinasa roje tigaso kesi konkwana abantu banye matukali ngo mwana bere tenkendo mwachari akore de metinye bere ne wiki yamo mwana myaka irenga wate amugate myaka 25 na wate family Mungi noe na rororo sibona iga no taiya na leke barua kia isiko lakini no ale awata bana ya bana mbata wana bata kiriko babachi kurba mbatano bale ngai bale bano bale nka sukuru bale rali ndio zote beke ne no bale wa gatembe kwanya kubarura china ndi mona baruji ndi mona bachi toko barura lakini yali muno mwana asirete alina roche na ndi nalina baroche ekero kwa mwene timbachete amungi no chete bono yo kwa neti aso nyomete koru ngakianya rikana ko ko kioro kwa ni mwana baigwete nimbwata matanga nanda matanga ekero mungi no naenda ko bali pa bingo mwana usirei bate wanganto imanyete mwana ona alwarete ko bate yaje tagasirera nandi basoeta gocha rende tubaire nkabaga bagakari bagandika lenka abo bakanyole tukani asinalirende tokonya bakairana tukanya gotema mbatu anjere bakanga bite kala tema bandenga kibono je toka na tema toka ndo ripotia sabagan tabanga wana kina mugambi na amatebi mugambi kenyoro ne kiaye amanyete bono mugambi kamanyete rende ngakirenda iratara mondangereria muboli nkamanya kwa wabu ngonya kwebereria nkoenda ngorangeria bagambi abo bake tukagamba na barabu bakamanya komobeka ngaitaba ande mambi okana aitaba rito gikobanga ngumu yito gochira ndakana karorerwa mabira na bairi bende ko ruma yara kaine mwana oro all right bono buya bono no muntu kyombu ose no muntu menyinkwa bono buya nje no muntu menyinka obone bwa umbo byoganiti obone bwane nganeti no gotaka kumanyanga ngakibara ubule mubwane chu nje timba eti ya nande timba manyiti bantabunji bono ngakibago toko manya gotebu mbwati keumbu manyato ya timba eti ondo abaguri bari mugondo kwino menyinko mbatatu ngobono utagitako bwene no muguri yo kongonga bomaine bwane no yomanga omanga oyo baito boli mukyomo nero konzi bwarango bomaine bwane nyimbanyo ole arete bintu bya nenjenda tebyane mesa igoro tusibanire nde mo koboko atatayi buna babanyore tere enamba nko gwate simurumino gwate namba ninche nambwate ngakimondako oboli mubuko urbita tinamba nakie kinkumedi ngakibonirie nche kimbwate namba nande nganta baby ntarochie sebali ngintarochie sebansaine basaine ayo mete boni bona igamenyete mwamugesa amatukali ko amenyire mwamugesa nakolire myaka 15 gaskio okora kubukuri mesigo lakini bona igabonande igabono lero no gosochani bwabo tuko aso muligererio kuligereti abantu bali siko gaba okonya abantu baranyare gokonya birengereri osaba kwa ngoro kyoko yochesa abantu bakuligereri jabono ngo saba mbwatesie nkore mechande yanyole buli mubwane chu tinkobera isiko abantu bamenyete nkana inche nabere isike myaka menge na ikiresi naro sirebo takeire gotwara bogone na inche mbero gekugera mundu takobera isiko n'abantu bamenyete muchia buntamanyete yenke kongo sabia serikali mumbwate simonkonya n'abamate bonsi mondorera mabira mubwatera nemonkonya nyore bumaene bwane nabwate sianko ne chianti mbwate chianti chiane kichiko kwana
Marabwe batanga mumuro yakorete bo bepimbo bakorete agachiko nyubule mugwasi pia kali gutari umonge na guchiari munse itingo chapira batigire ntogo nande mmoja bwone ba gukana batanga mbat yani batageti korora mumuro yugo cha anye ndirine nare gocha nkanga bone binte bimbi akorekanete kindoche bono bigakorekana esa gurina berete isiko kiki ngwe itingo bulinga mutare kondora ya serikali amabere mumbwate indolenga na kulire mechande yenyore sengo chikobera lesonere kwa land so far ora to yumonto minyiri scheme yake mingo tali kwenda kabuna yake yons kwa bere taisko kobera isiko kone gentega kongunaro rirenga nere biya mwabera nkana limora manyane n'abantanye ndite nabere tenkanga bantu mbamanyete buwangu mate yanga nyaroche mapema eburi ngambi ndukimo kwara na nyarebe karanga yanga na igete korangeri kuna kingoteba ko bere isiko mono no go enje ngenchembe aiga story mu mugambi bono nki mugambi bateri sofa ubate bange gente ke takire ke chungusu bya kabisa chu tumanye ngakyo mu bole mu bwabanta bwa kibanyolete namba chu asetayo bakorire bachekiri banyorire njere ndeteyo basetayo bachete koti tiendete ya bakorete bachire ko inenki biya banyorire nganje ni temete gokora ugo tema kuetetea kweso no igoro yobore mo bona nakyo mugambia teba ng'ibina byatete gosukurikera nabagambe bande batanga bisukurikere ndema egere banyoro bumaine bwane bagobona bagendete gochunguza na kwego kwana seketenga bono kwani rio mwana ugo boko bwao ukatebanga ego kwato bwatia sokoni na yani ngapiti mbwati kende pi ya ubona kende yanskebe tumaite sura liko no nchese gento na nakina tamere bwango gochese serikali mo sugurikere gakogera nchenindo chengo bole mubwane mbaro umenyinku right mancho muligereria bono tigandete umongina bo mogako iga nerara tukwanira bera tatu alafu baadaye ndete muswati mwabo ndete na bairi babiri batatu iga elitorenga ngaito kurwa saiga ngore nginga no bwati mugano yebuya wekira buna to ikiriga machibu na bwati na boko to likira session ya comment na by then ko follow to outro to a point manyanga what is the course route yege into Gion Hospital endandari mwancho muligereria twarure kwa no mugaka Moses Oenga ombese oyo oeni omwana oye aria boko bwae bono notono mongino oenere amente kende koiguru mugaka buna kwandiro mongino ngakiguru kwa Estamora to kwa no mugaka na ndengore kwa mategereire buna kwanire nkiki gote komenta samangana igo mugaka kwande ote ko beka straight okay tawe tomotokonya singencho chande kete tawe mwana mutatu leto bolo mwana tusinya soche tuko na kuna nkinga tare kwanja tukwana no egera batwae asoko kana nenye yashinga kia bone gerengo wache abo konwa karango beko mwana enka nona liero bi tundu amugoseret atoseret kurwa buma atanga tayoga mumbo ya so mwana kutinde tundu akora kende tukaende town tukachikobero ekamati gache gateba yayo tigatwanya umwanaka umuka muno muntu kurubonyego wali mchwa atabanya umwanaka yagera sabule tokwanya umwana mtu akora kende tukanya umwana pole sana se asayo abanyora na pole sana se wasiri mwana no mga uto kwa nera ndi kwa nyometu nebiri mutya kwa tinyo litumwa kwa nyometu nebiri kale ai nyekerenga yari kwa nyomanete kurutwa nyomanete nyekerenga yari kumi na tano natunafe to kwa nyora 15 hapo no maitengo 15 mere juai nkale 15
Ingale mwana we miaka irenga bwate 25 ndi lokwa meto kwa alite miaka 10 kama kwa nyuma wala sana soko sio mwana ona ye mwana miaka yose pia mwaka amenyirisiko ngaya kwa lengi tena linga sino ndebe tinganda kaka twa meta karoka nda kora kolega sitolete ugo chaga chikuye mwana yakanyorobero ngana digai antiketenka kabero paka ngawonke mwana kawomana ngaendelea sicho ya nyumba ndio tajiri so ngorinde njega nzeptimbereka asingenjo ndaraga yakurale na mamu ngabero paka ngawonke chena mbwa jeti sobo kama sobo ngai so minyi kwa introduce tu so mojibuna mukam ro iga mu ababa abandi mkwaro getu kwa netimorokiri nakiyari mtse na minyeto to meto no mungina na murindete mungina ya makobia royo okay ndi wacha kuira na sini si to na irana takero mwako na chite dolet kuirana acha kunyaro mwana gairo nyana gonki nyaro mwana gairo ngane ate ba chite dolet kira wate miaka 16 ndia kunyometa miaka irengu wate wani Jemia kambache 45 bono mumuro yo mino lendera utigarete kaga iga bono mukungu watigire mko gwate mausiano nere Jenda gwate magana nere bona emfala kurwandira boli mubwa kuno mungina utiki kwatigirwa senga bono kuna ndara tebunga noga nyakinda rwanero mugambi no maito boli mubwiga mwako wako ako claim no maito nimbu maiti obwangu bwaye bwali ndi wasite kumanya no bwaye msengo tebuna alinga no bwaye bwali no wate urako bwa ndi achitako kwa tengo boli mubwita no bwo era twamete ne mwagati tingo nyora no kima ida boli mubwa ndiri iba onite rondeka chino imyaka iga yonse ipi nkwale gatema kubuli gusingwale kwabwate monda kubuli nganga kibuli mubwane boko ndi usinje nayo mongina kwinka niba oneto bisike rondeka oyo kuchikwenda kana boni nyumba chaga chiro chaga chiro chamagena chiri chirandi onkwara berete kotali kuchio rabere tonke pole sana mongina bono sofa akianya leto mwana kwa chakwenda kusini singe tumuro mendaka ame tu amete ke umbu akana uri mumbu yoko ni kumwana anane matanga tayoga yokimbwa na yangu achito nara amenye to ake kiombo se so bogolire ngakikwa chito won no kwa meto won na amenye te so mongina amenyete elio meto won ngakioma itega so mete ngai mongina te betembo esa golire mo mogolere mwali moyo mogolere oyo goleto gole watali mumuro yo minomone mwali moyo golere mama ono akarangiria abana bae bamenye bonse kagolire mini ngabona mukanganya kurumenye nko ine mukaba abantu bakyombo nti motandira tiri ndo mwana kyombo kero we no kwa meta mumuro mindo kane tinga bali mombe yoga tamu manyeti akalika gakwete tamu maiti pole sana mo matanga mbachete mata sene kamati no moko mada ni lotati mama umiete ndataigwete bi mwana obo na wata bantu nsobo bali mba meta bakari sobo mba mete amete tawo yakerasira kerasiria sire tinko motura mono tatu mwa bakagenda
abana balinga bwate abana bwate 5 bachikuru babo bo mwaka nate bambale school mbale school tarasambisa tarajambiri kwanya kubarara ndo menete twalingi no mwaka kamurangeria karaga chukura kwaka abandi balingi byanti ya botende kwanya kubarana naye bana nababwate lakini rende bagacha bakaenda byanti ya botende uyo ya munero usomaga tarasambiri no ibo mwise ko mwaboli Mumino yo nati tamatanga. Tache tamatanga. Asiki. Tingo manya. Alenge kermwaga ose. Alengo. Iyali. Jana alenge to mwana nyabitali. Alenge botende kolema. Batiganite. Batokonya nti kidogo. Lakini ano wate imani ngabachikuru wa umbaira. Baira. Mwana timba mwana mangi ko sati gabaru wanere. Eli munya robo ine boina. So muligire je kuligire tinkyora sabe go sinkyora kwa. Kemwe. Kwana. Serikali ya Tokona. Ntogo ati manga serikali ya Tokona. Ntogo ati amani. Kera ntogo ati Tokona. Yo minta Tokona wadu waitu. Ikiagera. Ntogo ati manga ntogo mogo serete. Abana bairene. Tunyora astwagachi. Oli mubona mukoli nkyombo osemenyengo. Myaka yanspe vertes konkwara musegete ngomwaga te komenyes komona iranuka. Ina motagachi. Ngiare wate. Kote bari ngoira na. Myaka ringo mwako ya vertes ko atayo na epi. Na verte myaka. Myaka ringa. Myaka ringo kwa vertes ko. How much? Tonyolet. Naki. Menga kote. Tonyolet. Yani myaka ilikuwa raveret mugaka atayo nangere ngai. Myaka ni mingi. Approximate yangere. Myaka nani? Moya ko boli aru mwanju muligere myaka. Ya o kwa beta isko. Amanya tibiyero. Abata nyole myaka ne menge. Ande myaka sikuzie ko myaka bwango muntu mbota amanye. Ngo myakere ba. Nyasangu barwandira. Ande pola so sire mwana. Yana temo spot mamo sese mwanchu muligire nera ratu era sabira to igoro ya mangana iga to nya kubwatia elito nya robo ene we story nga kibole because at the end of the day we keke ene ke collect eke ene ke to kina eke ene kina kitoko bwati we katoke nyole amangana ya malemo abeire very serious usio mondo ko bera ngendo myake 5 abantu bayitanira bangi igoro yo bole mubono we katubwa tumanya mangana ya bole and it's something to kubwati mono tumanya nga processes cyo kono ko robolemo na kichira saba gusi sheria na seke gusi eli tumanya nga nchira kitoko begalinga ne liga senchira yobo ikiranu kabisa togenda ndale atore na musabati mwabo Moses waenga mbese nerara tuwerese nkiama itigoro ya mangana iga asingi nchoko enda kuligyo boli mubwabo nera sencharo mwana bo mugaka Peter tago nenda tigato era senga story scenario yons pinga kyanye magete wikira era bisana ngeke kurukwa Mageta nkorukwe bari ngora yes balin bes pole sana sogo siria bono iganga kitokumuruka mwana no sirete mwana pole sana yo oeniri sobo nina bono ngiko ikusinga kitokuruka au asaya Bongi na biara umo murumu. Bongi na biara murumu. Alright, kana tadi ang story ko igule una bakuana. To era sanga nga kimugano yo nyuma ete kulingana nawe. Mugano yo mwana minto mwana wa na rwali to ko ngakirisi mwana no rwali. Ande no ara ubusongere tayanya. Kagenda maene kanyoru mwana yo nena murwaire. Tugasugurika egaiko mwana yo akara. Kero umwana arara nkamanya kuruororo ngatebia abantu gaki mongonyere asende ngale mubeke gari achichebwana yule ngino umwana asingenja sitayo bono ba renge ekera acha bakabone mama no arenge nkatebia mongena bono kikiabeire lakini bono ganto kunyara gukura tigabuki mambi togenda alirende simamenyete
egere ng'erese momura oyo ominto motebi ngikiabeire bugakimambia nkagenda paka nkabagaira paka ororo kera nabaiki ororo omomura oyo ominto akamara goteba matanga taiyoga mubasa kurera kobori Keumbu. kobori matanga taiyo ngakibona matanga taiyo n'omwana okure nande n'omonto omonene agantebi tiga torarigi Moses oito monyore na sobo Esther bamanye mumanye tumanye nki tugwenete gokora bagateba batuma omusubati isobo nkabatebi tekunyarekana naye omomura okogenda bakasobo ayo turigari momura omino egere tumanye rende mugacha omwana sing'encho eria asire timokonya taragachu akamanya korwa ororo agantebi sawa bono ekero agenda ombwe nkwenche ngaenda bwone mambi nkogenda akamanya gontebi momura omino oyo akanete binto ebi mbikoreti ki mbiyo tomogori momura ominto akane bori omwana oye bono ngatebi omusubati oyo ikora iga tiga boke mambi toende baka bosongo inche omonyene ndigie omwana ominto ase riria mbangete boki mambi togende Nyasaye agakora ebikona omwana oyo ominto agacha riria acha roche riria ndariria natwarete rinkong'ea korera omwana ominto gwachire kwandusire obosoko amaene omomura oyo ominto asoete nyomba akareta ekeranya gienkubo akang'ea kong'ita riria ang'ea kong'ita nkochi komobwata muna igo na esegi yarenge enyaroka yaye ekaruta estori ekambutoria ekang'aka okogoro bono nkarara inse nkang'ea korera n'omwana oyo ominto ogoteba igo na esegi yarenge amaene riria akoreta omoro omwana oyo ominto okoteba riori ng'ite ribaga ogoita omusubati ake igo rende abana bane bagocha eke amang'ana aywo agapoeswa bogakimambia omwana oyo ominto agantebi tiga ng'ende ngache omwana one korwa abwo manye nki mbwenerete gokora ase eng'encho rora bono gwaitiru nchera tinde teiyo mbwatere ase eng'encho nino mware gongonya akaenda akagacha omwana oyo kagacha omwana oyo twatemire natemire ngominyoka aria naria nkogenda ase abagambi ebarasa ekabekwa bakobori ng'aki rende omong'ina ng'aki ogotoka na oyo omomura oyo osirete ere ng'aki aenetigwa abagambi baseita abwo Kiombo abagambi baseito bagakera omoyi rende ogoteba na ekiateka agaka esimi araka esimi okomanya goteba abanto abwo inche timbamanyeti omonto oyo mogontebi Moses nanya komorora naende tintaeti komomanya omong'ina ere ng'aki are bwoga omong'ina oyo momura oyo oye mbegete abwo ekiateka oboremo obwo nobwane binto ebi mbitageti tintaeti koigwa amaene pi nkamanya komoboria omwarimu ekero ogoteba tomaeti mama naye gwachete okamorusia mpaka nyomba mwana ogateba na obosoko kobera okamwagachera aria naende bono gwatebire totageti komomanya basi nkamotebia mbuya mono bono inche tiga ng'irane seito boiboru egere mbwaterie ororo bono tokarora amatuko agendereire kogenda epiri ya mochari gocha amaene nari mokoyona arwete ororo otigarete agantebi mwana tari gochi koboka aya nyuma ekero aigwete omogaka ono ogoteba yaya egento bono togokora ribaga epiri ekogenda igoro omwana oyo tiga achiche tomobeke gochi maata aria bono nabo igo togosimeka kende gionsi nari bagatebete ekegusii nkeri igo tiga omwana achiche iga nomochokoro aeniwu riori bono mong'ea kobwati momura omino ere ase eng'encho omwana ere oeniwu momura oyo omino ere okoeniwu ng'ai agochi kobera amaene omwana oyo ominto ochandekire ase eng'encho nore eria amenyete isike amatuko amatambe inche ekero namoroche nagogete ase eng'encho twamanyete taiyo moyo aye asirete kare naende nyore riria arenge okanga gochi mang'ana aya tachete koba buna aikeire iga ganga nore omong'ina oria buna are omogotu akonya goseriwa amenya chirandio mbera kogenda bono mpaka bakamoreta erandi ang'e bwone ase ngoeta ekere nkore ki imorora ororo aria yamate yachete gontebi morusio mobeke echikoni aria abana mobere na omong'ina oyo gaki yaani omwana ominto ochandekire na inche ngonya korera gaki ng'aki ngokora egere na inche nyore nere ase are egere nari nore omong'ina oria atwara obori na inche ntware obosio bore na omwana ominto onyorire ase akobera
n'umwarimu uyu gukana tamumanyete nande tataete kumumanya iga abua sa bagachete no muna tatu minta atarachigusira aya abatere tobore mu bogeka agatera mu murumi uyu minto kurumate agatira rugora agatera mukogoti uminto akamanya kugenda guchiruguru akabe kuyuma muruyo manene bono uyo genda iriko ni buri mu bana aba baminto okurire pi ehewa wah mwana makong pole sana obo buri mu bwiga bwino nkaga ayekera bokondi kuno manyite ekere bwa oneti guri tanga ni kapisa bono ubuyo ninte ningakere simingo tebigwa uburi mu bwino bwa oniwo ngachicha pakaka kinachanga nkanyora mu muruyo minto tayo mama biekoro na makogoti ninko mubulire nda abantu bangakere siminga ibare ngo chigwakere mu muruyo tata make ungakere tesimi agante binju paka mashauri no tokorete kino tuli amane ngaturumbuka kurumingo ngaika mashauri ngachigwake simi ekaba mtecha nkaira na paka ankanga tai mama nachiri kurigia abantu bantebi bambulire bono nchitigangira nendora abana bana mama gantebi genda buja baba nandirende ni pogocha koigwa ochochiche kurweri bono ubuna buna igwete bwa ni gworeke obo bonde barobu ayandi kugenda kontimanye tiekera onetu utatigeta gikajo moeri bono obwo moeri piese chinyomba chia mama chiare nali narongwa kerwisi mina baba ngai nokirete chinyumba chino chiatagwire nko bori ngakire chigotagura na ya abaguri bagotagura mbahete mu murumi no chibesa amaene nkalina muna narenge mugondo epikipiki kuruke umbu pakanga ngo chigoika kanga nyoro mugambi no ateneine n'abantu barikera mabagotagura nko mugori gaki umugambi aye bono nabuko gamba iga ugota ekere nkware ngo ekere bakoni na ekere ugotagura rene nkwe tokororera umongino ya mabera liliba na umre bali bataite ko ngake yamatega teba buna liori ukumwake ko bejaito naliba no tu amenya teisika bugo nga tokakore metinyevere isiko togotuerwa naliba nkabwane bagocha teba karuabo omukendu ngo banyara bole bone igiki abere kiabere nchupaka nchikoligi umwana uyo mintore nenga inkomanyora gochiere gose nambwatisi nchikobori asabere tensi nyupi norekera achete goche na ruche nege kone na mororire ngo meno monne trakone buri mbako bwa mamungino ere mipango kiabwate mwete na bokoni na bwate mipangi ndenga ni amenda gura nga beke mamuminororo bono kororokana tabwate plani ya sengenchera yari koni okoni tu tamanyite na gosenko ndara gurande amobe kororo asengenchoruche kerao netio seri gubono oirwe notice bwangire koruo bono narire nda ubachete bakanya gutagura abwate family nabwate omongino manene oyure gukurana ngai buri mubure bokoni gwa katiga bamura babere bono oyo bakoni komo nere nabwate chinyaruka isatu ngai bamere no barabuke humbu ndia war murum nako batretiga bono gakiti manyeti asengencha roche bono ninche biekande yagonte byagenda buuchi kugamba nali bono noyo minto maremo sirete nere nabwate ekasoro ya okorore kasoro njare ngororo emyake yonse bakobera isi yobona rochenga agateke advantage senjo batali bantu bagotokaka akaranga mbayo noyo rendo uyo makogotiere no arenge lakini akamurikire dead certificate ina yakwete kare bona gotumbinga amali maiga nao niri okondi gukoroku nao niri mbao netio koni koroku na bagotebe sengencho eba nere bieka gutiru mu muruyi bieka yobona one table mo bwensi pibu no bwaye agoteba bwe mwaka kera ko agosira uyole datomi asa netungai miga nkuoyo konyaro buli mu bwa oniri yaya konya buli mu mbura oniri okay bona mumuro minere kera ko bona konyaro mboyo kera mu mumuro mintagosira bona konya mboyo bono iga nkimoko mokuri bono mbone kimogane bono gakintu bane baitu tokurigia serikali asengencho bono gase mumonginare ibakoru kwikiateka
bagoteba akabo mbamanyeri ororo aya na n'omwana oyo minta asari asitaiyare bono bamenyete emete igoro ake tukusabe serikali oyo aba bagukana mbabamanyeti ng'aki bagotoka bwoye. Mwachimulige timbo atigende nkomenta gwetani gagu seng'encho amang'ana na makongo bono gas mwa story ga bumugambi nkimugambia weresi Umugambi manyenye na babandi batemire kubwatia banyorire na ekene buri mubwo abantu baoneti mbamanyire imbarabi baoneti nande mu muroyo mintu bunaro seti succession agoteba nere biekure na umuguri bono mama tamubegetio na bana babami gusena into 20 yororo aguso as wa kwandira u ne goteba kanere ngo umuguri gagurete buri mu bwensi kiragoro buri mu bwensi paka mu romi no hari ngoyo akiri gento bone karataka kumanya sinjo mugaka kwa agataka kotwara umuntu wa mu family aboro succession paka koro no muntu bwe family karo ikabidi abeke mu royo mino atoke ngane rororo akabe mngana igonse koigule ngane ria tindari kweli ndirebo elimu na kakabeka umuntu wa mu family yes kuru isiko bono mu romi natenere buno umuntu wa mu family kali mugaka obija ta gone chimbinu cyoko bahone bano yogo etete bano bono ekene kero kuligere mu romi na one tiamari batibesa enchira tumegete ichiarenge bobe nande bono korora aba barenge gutumikana buna bo bariete mono kubwera omanya no koni bano akibuli mabwaye boli bono gasofankia kora ubugima bwaye bono na ba ere bono ayanga bune siorori gono kunyagwetana no mupastari Murandiari abakweruka no murandiari nawate kanisa nera ko benda ali guchi aliri ali kakororo wa mwanchimurige wi catholic pastor nera twerese ngiye kogera agusumbwa bamura wa mwabo use bana ba mwabo igisaku kingi gatogenda ndale tigandete gaiga mugako bono umunera nera mente kende alafu makoleta no mwama todo monera mente kende tuchukura. Karibu sana anga kikuru Juno Musa tereke umbulio ndo wa school karibu sana Musa se conversation iga kioli involved ne family inde moko yobo nyewa kima ite ko mugano iga bwa sai iga kerna yo nyomete muswati mu aba muri apa umugano uyo gonje tukumanya karo nyumba kiego kigutaguru nari namanye tuburi mu bwensi bwa onego kachigotema kuri moko yone Moses umai akanyora bua tinjire ndete tuni communication itapuata ndete yubuata communication tabona atagete libua ngo chinyomba chigutaguru togende to peke kinaimi torora gusegende kinge nanyora omaine buai umungina ngana igwete karo umungina ko tuerusiku inde kinki andomete sana mpaka no nyampo no yange ngechetie keseng'encho iba amonto yo mako bwata ko nyuburu bwensi pio kora tamatie sumungina kobera mungino chikomenya chirande sana kero baringe gutueru nari mungino nangagirete esi akante biya yo mungino tagore irunse itonde wo kabate bigo mwachire umugambi ngaya yo mugambi nero teneno kabisa nenu kakira kero gote bigo ngwalengo nalengo Nairobi nalengo okay ngakira nkaba ngachanga tirimboka kero na tirimboka mu konyora ndara tirimboka mu ina kanga kiresi agante biya gon nonde kabera agwai nijibono mate timbu atishida yebono mama nande tinko kututapi vera ka egere kiriege kenkonyora nkoli na yori arabu rende tukaba akachakaru sigunka numumuroyo oyonetie buri moyo kurupwa Evans Nyambani akamwira akamukomboera keumbu ona munamukomboera keumbu eye umongina nako seli kuchinyomba iga akaja mukomboera kuchiere momate
akagenda akaruo umong'ina agacha agaseri gukorwo mune ese bintu bigutukitusiko arabu agacha akamukomboera bono guchinjira yanga nali eri bono ya Liondongo njira ya Liondongo nali umong'ina achieta agaseri gukorwo akatuguterwa ebintu guchisiko nkatebi umong'ina one kintu eki tintageti gukeigwa igo buno obosuku genda obusie umong'ina oyo iboria abere iga agotorigie empinu ng'aki umong'ina oyo akonyora ase akomenya are permanent bono twabeire akabera aroro omong'ori oyo bono agacha agachaka kumuoya ekero akumuoya omong'ina one akang'akera esimi nkamotebia omonto oyo tabasa tintageti koigwa omonto oyo isiko mwana abwo tiga agende gose ntebie abana bamominyoki na emioro arabu agakira naende akagenda naende agachia agacha agaturetania omong'ina one ng'a ngochande na abasigari egari engima nkamotebia ere tiga acha akobwate naende atebia egento agokobwatera arabu rende agacha naende agacha ekero acha ria gatano nari achete ng'ora akamotebia ng'a noborimo ngochi komogorera nari riamorusetio akamoira rende agachi bakaria akarema ako aganta agasinini iga kare 30 by 30 iga tukabekere 30 by 40 agasinini sana chinyumba chioka chiro arabu no bamenyire bono yokubagorera no mugori oyo gose mumuro oyo mwana no gogorore oboro kororekana ni chibesa chiatigarete ine na chie omogori oyo aroche omong'ina oyo kago na goseri guchinyomba agachia akabagorera oyo ne kibande omong'ina akanyora taranyora kibande nari eri bachiete bagachi kumubwatie kibande ngaki eri bakorusia omong'ina ka nari bakenyorete arabu rende bagachaka gokora ebintu biabo bono mwana osirire omong'ina bono ateba ng'a nkwatebete ng'onye tabwacha kwani bwacha eni gubuo before ntarana cheki eki kokoreta omwana atinde kubwone inche bweka omonyene nachiete mpaka bwa omogori oyo rituko riarenge ria Sunday nkanyora taiyo kero nanyora taiyo akantebi mukaya akamwakera esimi akantebi ng'ende saa 7 naende nkagenda ka naende nkaira na saa 7 ngaika mpaka bwoye nkanyora taraika nkamuganya bono ekero naika nari achagete kontebi nyambane ombereire omokora gabwa ochakire korigiete itoditi n'omonto omong'ao ribaga ebinto mbwate nyomba atokorigiete itoditi nere kamotebia inche tari ebi nacha inche nacha gokoboria ng'aki nkoko omwana oyo bono osirire ng'aki togokora togwancha konyora na iguru okane otarenge kwancha tokore ekwerende atinde kwaria atacha kokora ekwerende atacha komera keumbwa nabukimata igocha gosaba amana gontebia aya kararete nyambana oyo arabu mambi tumone kongamba ayande ng'a naende mora na ndamete bono nkamubori bwaki omwarimu gake omong'ina one gaki omwarimu mora twacha kogamba gose na amang'ana oyo omwana oyo osirete oyo Moses kwanza nche timumanyiti inana komoro aya nkagenda mpaka nga kero naika kangaeresa omong'ina one nkaruo nkagenda ngatebi nyambana oyo ng'ambia togende mpaka bwa omwarimu ekero atwerese ng'ang'akiere ari omwarimu osukuru gie gianchere oyo omogori mukoyo oye bono oyo nere otinene toho togoika ororo nkaboka mambi nkagendo nyambana oyo akamana kumbori ng'a inchio kenene motagerete omwana oyo atinde kuga omwana oyo nacha korete ntagete komomanya timomanyeti pi tintageti atinde kuga tindi koreta bana nche tindi gotindeka iga gatari nyambera tata gaki kogwa ntebe ting'iche ngose gotanga nakore ekwerende gusanga ngwankaneti ting'icha rende yenya kore ebinto biane mukaya akamwebereria iga agasoka akero nataka gosoka mukaya akamotebia aya nabo mokogenda kumbe gose na egeswahili baroseti iki na egeswahili baroseti togoika oo tokonyora omwarimu oyo esukuru omwarimu oyo akamana gotoa amang'ana
Ngoyo na muramete. Ono nkuzinyunga kia muramete. Enjengo mubuli umwalimu wa maene pie kintu tugukwana. Iguru ya mura gusini iguru yo ya Moses umai. Umau jitimutagiti. Mumuro yo mwabo oyo nyambani. Akamana kubuli umwalimu akamana gotebyo umwalimu. Tikapa tuherese ginte kenene. Pata kirito mwana ujatinde kuga. Kai. Ndata na kwa ngonjo kiraiga. Iginte kenene. Ngai bate de bono mo mwendi. Ono ninja ngina asinyetu. Kaimoka ngeminja ngasoka. Bono kagenda se mumurumu abona ene tugo romoke. Na ene tugo. Oserende igon kwabo. Bono ya kabonda kontebanga kwanza abuniki ke ateka mbege tagu. No isa kinde kyonze nabongo bwata mpaseli. Ngo de kanere ngomo gako nago retu bol mosocho. Story ino ni wete. Mosocho story iyo chinjiranye manye na nyigwete. Igachite ko kolega si muchubu monje. Muchubu yo ndetarengo. Akamana kubwata muno muntu urarora ngaki. Je wono ka kikona aberira. Tiganye chanuombe kaka usikimata alimbeke none sigara abantu bagura. Bona akabeka kanta ekero munye naja. Munye nakamoseli. No. Munye nakamoseli na lili tuwaje tukumirana. Munye nekero na irete chiombe nje na manyo na mu timurucho. Kono monto vegeta kioski go monta gageran kwai. Monta kaka go se baka grete kwai. Wa mangana makongwe. Njibone karo ya rora igo kanara mangana ikire igo. Nkarengere ringo nkogenda. Nchisipe njani ngende mutindike buone bono yasinyire mbura. Tika ngende mutindike buone. Nkaimuka muno muntu monene ngagenda pake saba kaka. Kapatebi yere igana. Paka pakante ya. Uno bokoto uyuno toko mutindike kaka kumpobe kekuzinkeri igo. Nalina una rueto tukagenda tukangea kuligia lenda chinjero mwana uja gutindike. Umugambi tikere konyoro suggestiri. Tumuire nyambera. Lakini bono nyambera iri teji bosongo. Ngakibono toko kora gatebo tikatuli kuchibogere. Maina akagenda paka bogera akanyona na roteyi. Bono mangana bono akakonga bono tuasinyiru bono asitogo jituaje bono tuabeire mpeo ikuru. Lakini yo moko yona aiguete igo. Akajega tokonya alikiogo. So boko bwa Moses. Tukairo mwana tukamutukuta. So mokai. So mokai. Bono nkubuliri swali ria neneri. Uyo Moses yaraisa gukua ngaito kuira. Uyo iso mwana uyo bono mwana uyo yero korokana bono mokoyone. Mokoyo. Bono ngaito kuira bono. Ona mangana ina wasinyete. Nkolera serikali na human rights na umugambi Simba. Abagambi bonsi. Paka tonya tourist. Kakiba tubuatesi mokoyona nyore yakiyaye nere. Abere asa manyete nganga igambuone. Egero mungino uri nere kiate kekyo. Kira ne kebere no kebera ase ata ikoro kwe kiateka. Pia wana sogo toresa mangana yo. Opo ke nenge toke na boyo ngonya kubwati bwa tole taranga ito ukora wachi. Gawa. Asante. Oncho muligiti ande to oibo moelio to kwani to ukora kurwa saega tuchandale. To chikokora mugano veri motambe kweli lakini bono wikato nyole procedure ebintu byonse nalyo bwana bogotoka. Tigatukore na oyetole nere gachi go introduce nere ngakiale gocha se familia yiga. Tutenga kyakuru kunera tenkia maita. Karibu sana. Biamana sana abanjo baligereria asa malieta ngoro kujasta sirimani oiboli nande patigo manyikanite na mtoto wa Mtanzania igere nyabinyinyi borangiroje ni igere nyati location ere mu sub location nje gonde umugambi w'Kenyoro gikoro kuborange ekara mangana ya chitenga umugano yuro mu gwitosirira karba aligiria asa guchkwenu yasinyira nje buno umugambi w'Kenyoro ngaikaranza n'abanyakenyoro plus ne family oli umugino ryo tigare to Esther tukaroberia egera ngakyo umwana yaguchikani gwa nyambera no umwana ukagwata bungina corona rororo ekaro tuikaransa bakaba mbachite tuikaransa tukaligira ligende ka sobo ime kamanya bagambi bana
mugambi kasi bangubo iyo mwa fabrication ngamweresera mangana akantabinu kana sane family kelimo kuigwanana juo mwana inabwate right yoko ni gwasumungina koro no musubati nabwate sobo riri twachite kuikaranza une family na injimo mugambi bwe kenyoro tukaikanasa tukaroberia egera tukateya bakaba tukabajinga kichinyoro tukabatebona siekere tukatukwana ni antie yano yo tigarete egera umwana ale twani wase kenyoro gitu na bili twachite kuikaranza rende tukakwana tukanjira no mwana ale twani wase gencho mwana tago chikwani gusuko no mwana ngina nabwate sobo atubona nje mugambi ndokia ndomete mono nyanyari kaniro mwana yawe ni gusobo ngina oyo mokoyo ito gusirale era ngayago chikwani nera sobo mbungina byara kole twacha kwenu ese nje musubati ito na asira na aitara na era bakole tukaini gwase ngijo sobo patibono mokoyo ito oyo nera mbungina byara ko chakole twani so nje mugambi igentege kando maime yane igabidi ndi abantu ba news tokebeke news egera abantu bagambi na bange barobali bagosukume ibintu bya human rights ne serikali yitole imenanje mune serikali tokokorera serikali egasi egera tubwatiria amanda o mahene bwabo jone gendo nari gusaba abantu baminto nabaligeri baminto ebintu bingo korekana bire gusiye ebintu byo mete nakagure mune megano cinga gice nyinge ko birora kitibe patia karogia atagocha muna gia chire ge kenyoro kiana injena na atago tukanga kumbe ebintu bitali boli mwe bire real robo mahene so nanjye gendo nari gusaba ne kabagori baminto konyoro umuntu kabwato mu cyaro se kinde kwa mokonyi no mu cyando patia karo kugura ikero gini anda takorera mpaka bono iga asengenjo ngwikandera abanyonge nakiye kwaranya saruche konchora kubo mugambi ngambira abantu baye tikatoba bagambi bale realistic kuligera ibintu by'abantu bande nakorera abugumbo b'abantu aba asengenjo umugambi wana muna nayiwe kero abakabana bagateba ngokoyo nagutagurira umugambi gate nino ekitimanye by'umugambi ikikukiare kubwati nabwate humanity me yayo bomoyo ubumwanya abantu mbole ime yayo mwana baminto njekine kikiando mbete ngateba iga abagambi ligito ko gambera abana banyasaye ntuli baja mono kubwaba bande kartwa jalo tugambera abantu aba banyasaye talingo tualenga baja mono hirinya saro cyatobeke asengi kwese tutanya ko babagambi usasengi je monse tutanya ko gamba ugachoru na injenga choru tonya ko gambera abantu aba banyasaye nekero boli muboko ni babagambi abange bito ni tukobeka gisignato ekero kobeka signato riyo boli mubo rango nga abakobeke boli muboko beka signato oyokoni muchando kyabwato monena akoni ri mugondo oyo aya oni natikali tikandu kandi kara konye familia yaye ngete kesi ekatali kemo nimbwatsa some cases chinda na indana arwane se most of time ngasumo je kusuba direnda singi jaba na inchi babwate baso testa imana tukabwatirana omuntu yagacha konyoro mayana na inchi namara saboyo minto mokoyo nenera nyoro mayana bwaye na intu buna bagambye karo toko sign kilitoko kora inchi muno mugambye karo ngugamba kando ninde yane ali yeli tukoli yarero korengera linda singo tike familia yane ya mambya abana bane nyaina abatika nali kimdo byo bonereri natika abana bana samaragererio abacho kurbana bagacha gutoka ngaibaro buna abatiga asengi jimde bya karo toko kora buna bagambi kwikorengereria arakabere kando ninda ya chiba sichukwa uli tukoli yarera lengereria soko tike familia otika ya mambya egera mambya otike generation yoko egendereta na indikire na maseseni chekine kana cha dasa wanjo batekele ba minto na makina ijane bya mona sega singi yokora asengi jaba gusiba minto nari gusaba bare ba minto uno mugabano itukisi simbarati president William Samuel Ruto nimanye dalwanya twatumwanje tukubwati ibintu bunebi kuri abantu bari bakorera buna aba bakorera bona batabwati asibamenye tabamenye temete igoro nimanye tabagambe ito muno mugambe dukinyarango nero tokonya tishinga gichinyinga karo mwana yasireta most of the time epiri yaringa mocheri yaringa nana nero tukubwati sibune kenyoro akatorusiri mu birori mocheri nabanyakero tukasoyo tukakwa nabanyakenyoro bagasoyo mufuko na mokoyo ito bwatu asemu swatio mwabas atete ko iro mwana achiko ndibuwa yeye tari ko nyare kana seke gusi nere bagacha ko soime tukabwatirana muso tay mungo ustabera abanya channel stichi to ngambia mana sega singi yamago kora singi njonye binde mudali ko beke mbe bune bibono iga ebinte binga abantu bange ko baunerere nili abantu bande batari kunyara kabako wikiera bintu bune no aba muso tay mwanya bataje to che sinda na inje muso tay munde efani yechiredio kando no bogambi ikacha ko ikato ko bati chande muna bono bya takire ko baiga bya takire ko bwati bona muna ge story wenya ura location ya saba gambi aba geto mugambi mwanyanya no arenga nero kwanda mangana maya otebire tige binde bibwati kwa se channel twarale bintu byachira muna success ni atakire ko korumu ya atakire ko rurende age kwandire dollar yamenyire myake menge lakini bone bintu mbira na nembya bwati ko korangana bone byarwete ko tini mugambi mwanyanya ndo bibwati anyora bibwati ti channel ngiyeli bibwana takubwati kujopole bo simbwati tikiri chiko asenge joli chikakira succession yako korwa aba muraba bamu abomba bwana takobe kwa succession basubati bamu abomba roba bwana takobe ku succession na inde bono ngakyo yako be administrator umumbura na ngina kale moyo
abona into abagambi ngo siritoro boroso ekero tokolika maruba succession ekinje ngina ariko samya abagambi ba minto bali tokolika succession mna nketo mu chief nero kolika omu assistant chief ere ni gago kona introduction ya sabanta abo likaliro bali so mu chief makolika liro bali succession ikabana jana saba abagambi ba minto korotara likaliro bali succession tema gora tukabanta barangirie familia na inde dangirie muture tugwe kenyoro no monto mana sana abagambi binyora abantu ba mana ekero ko bisio ria obo maena ko kolege nteke kwa kolege ntukiri chenu ni nando ko rali mwana ndikiana ngiko chakati kwa tamangara muna abona kera tabuna bona iga ngete ngento mune kabona kana bakiri abantu abange kanya mbali ko soime na bido mugambi urigete ngente kwanya kalegas na bagambi bande bado babwatana nete sajinda ali sekoti giye etete asenge chikoti yitu cha Kenya bo maene mboro na ndiko kebinde bi chikopwatu kwa senge jombira maskarnara iga na bintu binde bi abwatu kubita koliri asenjira yo boronge ya bia tingo tigati nkuboli swali ya mwali ase Mongwa na Moses na mete skama tukamangi maybe igachangira mromo wakoranga monto yo mintu tayo aibuno mugambia sabantu bali mete skimia kemenge bauchi bataguchaka nkyo kubate jabone gento nate abantu bali bamintu bachire siko nsajina bako na siko yabe nyansu musota muneke nyoruki ana abantu baitu bali siko rakindende kala mali magwato umuntu engora atirwa robwa ibwara bera pending yabo pobo umuganyeta sinje na bakuru Rwanda onsi adimandi asinsaidi yayo usabande barairanira ekara bairani to ko bansense meli yaba tu oberorora oyo gotaka koni ubaitika oni ase amere ya ta koni boko bwa bamura bamwapo njabona ariko basemya baligere dina bantu bali baito bali sikumure sikokinga gichinyinga tema kuira na gochaka oligere nsemo yao watirwo orokerwa ase mere yao obagerwa kantu karakao bona injo muntu omusominto jimamo minto ari mu Tanzania tata no mugusi most of them tata kamenye Tanzania myake menge sana nonyerekera umusacha takwira na gochaka no mungina mama bairana umusanya ora tatira saya gate ukwo ni kabo akabeke nyomba ya yoro era kanda kole ndu biaye kamanyite kwa yasa kole taki kwa yasira bono stuntu twachita kwirana twaga china ndu begete mechi toro jikine kina jo san bakine tia bantu ba minto bali moresiko iranaka bwatiria go chika kwanza komenyete siko komenyete nka obegeta kasaka ororo na mwaga severe tukushini jikine kina asemi abantu ba minto na bali giredi ba minto bali morigeti chinga kibune chiga biona nemo wancho morigeti tigato ko likurwa saiga umugambi atebanga ntukwanera musuka kera bwatiria mangana iga to the conclusion sengenjo ndera irwa maskara nera ara ligire documents echigang kichire to point kera kiro moede nera ere senkia nyorire ekero anyorire chibu lire lironge kegima ntonyori bagatorigia baguri abaiga nabo igo mumuro yo mwabo monene yoro murandi oneti boli muboiga ngina nabo igo aiga so mwana niri sobo omo ngino yiga story yege mai cover complete togenda ndale in part 1 part 2 neche keep tuned.